Ильвеш яуко шунту вот она как же тухат таколме тоиста, кун карьялан рахвахан лито, алко валмиштуа энчиместа тасаваллан кюкке килпелуо. Тэна вот она кюкке килпелут пиетых калеваласа, та Ильвеш яуко пиаси килпелун войтаякше. Viime netelillä Kalevalassa oli järjestetty ja pidetty kyykkäkilpailut, Karjalan Rahvahan liiton kyykkäkilpailut. Tämä on jo hyvä perinne. Myö pitimme jo kolmatta kertaa. Se oli melkein vaikea suovattana, kun kilpailupäivänä. Kahtena kymmenentenä yhdeksäntenä shaikuuta Karjalan Rahvahan liitto piti paginkanju kyykkä illetsun. Siihen tultih Ilves joukon jäsenet ja kerrottih kilpailuista. Paginkanju klubilla juotih chaijua ja syötih kyykkä kakkua. Kilpailun pia palkintossa on Karjalan Rahvahan liiton malja. Kolme vuotta takaperinne kilpailut oltiin vielä Petroskoissa. Voittajaksi tuli Vieljärven joukko, ta se vei sen mallian Vieljärveen. Siellä voittajaksi tultiin kalevalalaiset, ta voitettiin vuot. Ja sen takia ne kilpailut oltiin siellä Kalevalassa. Meidän Ilves-joukko tuli sinne, ta tuli voittajaksi. Ta se kyllä on semmoinen erittäin hyvä tapahtuma meillä tässä kaikilla. Me olemme kaikin ylpiä, että tyytyväiset, jotta se meidän malja tuossa palasi tänne Petroskoihin. Ensi vuotena Karjalan Rahvahan liitto rupeaa järjestämään kyykkäpelin kilpailuja Petroskoissa. Valmisti kyykkäsanasto pakinakirjan.